bagi pi bahaya sen bagi pakai yang Father Gaspar hai ba play bala ibi tu bersimba energi unsalong uta manesai kata tadi ba nak kata coba diocese hai play sisi ayo play ila besok dan nak picture bagi kerbat bagi jiwai ini tersi baru ada awan naik diocese bagi ini tapi play kalau kepimpinan jalan di Jingkren nak berkait itu dengan hajan jom Yesus sehingga kamu jom Yesus. Kumpul kita boleh menang menang begitu kita kadang kapal ini barat kadang kapal bangkai kepada bangkai ini sini kadang kapal boleh dari itu bersih hari Putrai ke ai, hari Father Gaspar Wahlang, pinjata mau cukup, pinjata ke Yesus. Jumpa dan tentang Diocese Jumi, kata dulu Jumi yang dilakukan Father Gaspar, buat Nongsiej Sngewlem, buat Diocese buat kita play semua, kata mereka provinsi dalam berbagai kita kaitan dengan jiwa, kata jumpa sedang Tuntas dengan Father Sylvester Nongsiej dibacakan melihat jaka Diocese Fraternity dibacakan yang sudah pakai di Jepang pakai dan data Diocese Fraternity. Diocese Fraternity, Diocese Nongsiej, akhir Jun ada Nongsiej kata kebawa semua. Diocese Fraternity ketemu kita lagi kajian yang Nongsiej. Kamu mon, jalan klik, terlalu terham, beliau kubur, berfungsi. Bakalan boleh kering mengenai raja Sngewlem, memberikan Father Gaspar Wahlang, pelaksanaan nanti. Orang kubur mengenai. Abang beliau yang mission lepas office Chancellor, memberikan Father John. Diocese Fraternity. Kapang nur, kerjing tuno, yang ulang doa bagi jong kapalang. Fraternity, kapha, yang kubur Sngewlem, Sngewlem, Metrinda, Wahlang. Ipara kadu, Father Gaspar, baik bayi masya. Fraternity ka ai kerjing duai, your most reverend Wilbert Marway, baik jalan yang nostoi. Father Gaspar Wahlang, udah nriu post house nem, ka arda. But udap likewise named Jingkren. Father Alphonsus Wahlang, Father Sylvester Nongsiej, kilong para kelas, nadu kelas 4. Nadu senam siak nespa, nyokunyo, ha hostel parish, hapo mau peruah. Hadu ke Jingkren April January, siak nespa kendai kosan. Ndadep kentang nyelia trei, kala kejaka pater. Father Gaspar, ulong kumupiat. Marulong uperlok lut ya baro. Ulong uriu dan sam nadu por kena. Ulang kot kerenyen, hari ulong ubajrong bad ubayar ke perkat perdai. Kanya kejutang berubah tebet hakikam. Abau liok transfer na mairang sebelum parisor batsenong sia umdang parisong undang. Ngiliat geli kumno usngo. Ulah jubab from principal to shepherd. Now principal siya unang syarai. Hendang kita celebrate Jubilee our person's name Jingkren lengdo ulong gandaya nga. Hey kosir, muer nga haita dia tama. Tacap chua nga maya duwai mue. Tacap chua me mansa ya duwai nga. Ngoi uhai. Ngoi kapor ngalasem jenjar pelak. Ngaliat hu yu ya kita jenjar. Dewong. Habang irang sa hostel ni kuat pelak ya jelong padar. Tementa habang ngilong padar miku selai ayu yarat kita jenjar. Ngidei banyak syak ban im ban yang kum kelengdo hadu bakut. Father Gaspar Pila job. Hilong
champion yang utrai. Kublai shibo ni pi ke yang kasem, patila ayah kabalang kaduni ulen do bakrau. Kublai shibo ni ke jalan yang Nongsiej, pi don komuni ulen do ubakan sai, ban syarai yang kilamrot. Father Gaspar, ki letso seying ublai, bam kwai haji sok chunom. We love you. We missed you. Goodbye till we meet again. To kijing so sikin kut. Ni im ni yap ni long kejong utrai. Ko Jisu ni shania ame. Im ke kerten sa kanam Father Gaspar Wahlang. Ya, ina lek pai de kijing sngongu namar baro kiwan na kati utrai. Ave Maria. Kublai ko Maria. Kublai, kublai, ciajarmu yepi baru. We thank you for love, for your life so true, for every blessing you shared and you drew. Rest now in peace, in the light so sweet, till we meet again at Jesus' feet. Dear Father Gaspar, God be with you till we meet again. You have been our shepherd, our comfort through joy and pain. You guided us gently along the path of truth and grace. Now you rest in heaven, beholding the Saviour's face. You fought the good fight, you have finished your race, with faith as your armor and God's mercy as your place. Though we feel the silence where your footsteps used to be, your spirit lives forever in love and memory. Dear Father Gaspar, God be with you till we meet again. You have been our shepherd, our comfort through joy and pain. You guided us gently along the path of truth and grace. Now you rest in heaven, beholding the Saviour's face. Goodbye, good Father, till we meet at Jesus' feet, where every sorrow ends and every joy is sweet. For Sylvester, the Diocese, and faithful hearts all say, we miss you, we love you, until the final day.